Já, 2-0 tap gegn Víkingin í kvöld. Hvað vantaði upp á hjá okkur í dag? Bara að fara eftir því sem við erum búin að vera að æfa á æfingum og gera í vikunni. Mér finnst bara, já, mér finnst það heila bara vanta. Og bara baráttu við, einhvern veginn vorum bara hræddar og virtist vera eins og við vildum ekki vera með í leiknum. Hvernig lögðu þeirna leiku upp? Bara spila fótbolta. Bara gera, þú veist, það sem við gerum best. Halda boltanum niðri, spila upp niður upp og dreifa honum öllin, en það gekk ekki í dag. Er eitthvað sem þið geta gert betur í mörkunum sem við fáið á ykkur? Nei, loksetni og byrjun setni, nei, já. Við ætlum að fáum á okkur mark úr föstu leikatri og það er eitthvað sem við erum búin að leggja upp úr að fá ekki á okkur. Við erum búin að eiga erfiðileikum með þið vetur, nei, í sumar og já, auðvitað, við hefum átt að gera betur. Næsti leikur Afturelding, það er hörkuleikur. Mm-hmm. Hvað þurfum við að gera betur þar, heldur en við gerðum í kvöld? Við erum bara að mæta og vilja vera með og taka þátt í leiknum. Við erum búin að vera, já, Afturelding er búin að vera á góðri siglingu, þannig að við þurfum bara að mæta með hausinn upp og taka það. Er eitthvað jákvætt úr þessu leik sem við getum tekið með ykkur í þann leik? Eitthvað sem við þetta er? Mér veist við allavega, við gáumst ekki upp. Við heldum áfram, kláruðum út 90 mínútur en já. Gangi ekki vel. Takk.